Pigpapasalamat ng grade 6 student na si Shane Eunice kan Buenavista Elementary School ang naresibing hygiene kit gikan sa Ako Bicol Party List. Dakulang bagay para sa siring niyang estudyante sa pag-ibitar sa nagraralakop na virus arog kang COVID-19. Mahalaga ang paghugas ng kamay para maiwasan ang COVID. Naging posible ang aktibidad sa pakikipagtabangan kan SunWest Care Foundation as in Children International. Total na 1,600 na estudyante gikan sa Buenavista asin Mataanag, Legazpi City ang nabinipisyohan kan aktibidad kasudma. Kabali man digdi ang mga estudyante sa Budjaw asin Matnog Daraga asin sa Kirangay, Kamalig, Albay. Para kay Alvin Miranbete, magayon ang andarang katabangan kan hygiene kit sa mga estudyante ninda sa Budjaw Elementary School, maski kaya nagdidikit na ang kaso kan COVID-19 sa reyon, maigot man da giraray nindang pigpapautob ang mandatong health protocols. Kasabay na digdi ang piring paghugas din kamot asin pag-alkohol. Team po na nagpasiring po digdi, dako lang pong inot-inot, dako lang pasalamat. Ta sarap po sa beneficiary ang mga estudyante kang Budjaw Elementary School. Sana bako lang po sa ngunyan, sa may maabot pang mga aldaw na matabang pa po ni tabang ang mga kaakian. Sigon sa Executive Director kan SunWest Care Foundation na si Gemina Quiros, obheto nindang padagos na makatabang sa pagprotehir sa salud kan kaakian. Sa roongani sa mga nahiling nindang epektibong paagi, iyon pakikipagtabangan ninda sa pananaonin hygiene kits. Sa araw na ngayon, namigay po ang Ako Bicol Party List, katuwang ang SunWest Care Foundation at Children International Philippines para bigyan ng mga sabon itong ating mga estudyante dito sa Buenavista at sa iba pang schools na kailangan ngayon ng sabon dahil nga syempre ano pa rin tayo, nasa pandemya pa din tayo, bagamat nakakausad na tayo, medyo nasa new normal na po tayo. Ngunya na aga, binisita man kan partido an Padang Elementary School asin Buyuan Elementary School sa syudad nin Legazpi, kung sain maugmaman ang kaakian sa hygiene kits kan partido. The health program. For this activity, we partner with the Ako Bicol Party List. Kumbaga, it's resources pooling. We have alcohol, and then the Ako Bicol, meron naman silang soap. So, nagpartner kami, nag-collaborate for this activity. Sa aga, matatawan manin hygiene kits ang nasa 410 na estudyante sa Nagas Elementary School sa Tiwi asin 174 man na estudyante kan Kagbulakaw Elementary School sa Bakakay, Albay. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.